Fjármálaráðherra segir útilokað að hægt verði að afgreiða frumvarp umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð í núverandi mynd. Forsætisráðherra segir mikilvægt að skapa sátt málið. Andleg líðan ungmenna versnaði í kórónuveirufaraldrinum og þunglyndiseinkenni jukust frá því sem var. Þetta sýnir fyrsta rannsókn á heimsvísu sem birt var í Lancet í gær og gerð á Íslandi. Landspítalinn auglýsir nú eftir erlendum geðlæknum til starfa, annað árið í röð. Forstöðumaður geðdeildar segir geðlæknaskort bitna á þjónustu við veikasta hópinn. Bandaríkjaforseti hefur lofað 80 milljónum skammt af bóluefni gegn COVID-19 til fátækari þjóða í þessum mánuði. Aðeins lítill hluti af því bóluefni sem átti að afhenda í gegnum COVAX-samstarfið hefur skilað sér. Umhverfisverndarsamtök segja með framkvæmdum við nýjan golfvöll á Álftanesi sé varpfuglum sýnt mikið tillitsleysi. Bæjarstjóri Garðabæjar telur að völlurinn eigi eftir að nýtast bæði mönnum og fuglum. Gott kvöld. Ekkert samkomulag liggur fyrir í ríkisstjórnum að afgreiða frumvarp umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð. Formaður Sjálfstæðisflokks segir útilokað að samþykkja frumvarpið í núverandi mynd. Stjórnarflokkarnir vinna nú að því að forgangsraða málum til afgreiðslu fyrir þingloki í næstu viku. Eitt þessara mála frumvarp umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð, en sérstaklega talað stofnun þjóðgarðs á miðhálendinu í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar. Málið hins vegar umdeilt, ekki bara á milli stjórnar og stjórnarandstöðu, heldur einnig innan stjórnarflokkana. Ég held að það sé útilokað að það verði afgreitt eins og það var lagt fyrir þingið. En það eitt af málunum sem að við erum að sem sagt, ræða saman hvers konar niðurstöðu við fáum sameiginlega sem stjórnarflokkar í það mál. En málið mun ekki klárast eins og það liggur fyrir þinginu. Þannig að verða gerðar töluverðar breytingar á því? Þetta sé best að segja sem minnst, meðan að við erum að tala saman, hvaða niðurstaða verður svona formlega í því máli. Forsætisráðherra segir mikilvægt að skapa sátt málið, en frumvarpið hefur verið til umfjöllunar í umhverfis- og samgöngunefnd Alþingis í hálft ár og bárust á annað 100 umsagnir. Já, það liggur fyrir að það er mjög margháttuð atriði sem eru til umfjöllunar í öllum þessum umsögnum og það er auðvitað mjög mikilvægt að Alþingi vandi sína málsmeðferð í þessu máli og ég tel það líka mjög mikilvægt að við tryggjum sér besta sátt svona stórt mál þannig að ég ætla svona að sjá hvaða, eins og ég segi, lendingu nefndin nær þetta mál. Andleg heilsa næstu kynslóðar getur þið verri en fyrri kynslóða, verði ekki spornað við. Þetta segir einn höfunda vísindagreina sem birt var í Lancet líðan 59.000 íslenskra ungmenna á aldrinum 13 til 18 ára. Grein rannsóknarmiðstöðurinnar rannsókn á greiningar birtist í gærkvöld og við geðlækninga hjá Lancet. Þetta er fyrsta greinin á heimsvísu sem getur skoða og borið saman þróunina fyrir og eftir COVID. Við erum sérst með mælipunkta fyrir, sérst frá 2016 til 2018. Og svo getum við skoða þess að breytingarnar. Auk þessna rannsóknin til allra ungmenna heillar þjóðar. Andli vellíðan er minni og svo einkenni þunglyndis eru meiri. En á sama tíma sjáum við að þau eru síður líkleg til þess að vera að neyta áfengis og reykja og nota rafsígarettur. En hver er munurinn á kynjunum? Við sjáum að þetta er frekar, stelpur eru sem sagt frekar að greina frá andlegri vanlíðan en að þessi minnkun í áfengis- og vímuefnaneyslu er fyrir kynin eða aðeins meiri fyrir strákana. Vanlíðan mæltist meiri hjá framhaldsskólanemum en í grunnskólum enda voru takmarkanir á skólastarfi þar meiri og því meiri hætta á einangrun. Í rannsóknum árin á undan 2020 hafði þegar mælt aukning í andlegri vanlíðan og svo kom enn meira stökk í fyrra. Vanlíðan og þunglyndi mælist meira í ákveðnum hópum. Við vorum aðeins búin að kíkja á breytu sem felst í því bara hvort að íslenska sé aðal tungumáli tala heima fyrir. En við sáum alveg að þegar það var ekki tilfellið, þá var hærri þunglyndiseinkenni hjá þeim hóp. Og svo er líka einhver munur á landshlutum einnig. Þegar þið kannið líða núna þess ári, má þá búast við að það verði ekki einslægt? Því miður þá erum við búin að kanna líðan núna hjá grunnskólabörnum 2021 og við sjáum að þetta helst þessi áhrif vera haldast ennþá. En við spurjum líka í febrúar og þá er koronaveirufaraldurinn ennþá í gangi. Það er augljóst að þarf að grípa inn í
á einhverju stíu og finna út úr því hvernig getum við einmitt spornað við því að bara næsta kynslóð verði með miklu slakari andlega heilsu heldur en fyrri kynslóðir. Formaður Samfylkingarinnar gagnrýndi utanríkisráðherra á Alþingi í dag fyrir samráðsleysi og fyrir að nota nýgerðan fríverslunarsamning við Bretland í prófkjörsbaráttu sjálfstæðismanna í Reykjavík. Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra kynnti í morgun samkomulag um nýjan fríverslunarsamning Íslands og Bretlands. Logi Einarsson formaður Samfylkingarinnar gagnrýndi ráðherra við upphaf þingfundar í dag. Hann furðaði sig á því að samningurinn hefði fyrst verið kynntur í fjölmiðlum en ekki í utanríkismálanefnd og tengdi það við prófkjör sjálfstæðismanna í borginni. Guðlaugur Þór og flokkssystir hans Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir sækjast bæði eftir oddvitasætinu í prófkjörinu í Reykjavík sem nú stendur yfir. Og ég veit að hæstvirtur utanríkisráðherra er að fara í prófkjör sjálfstæðisflokks á morgun, en það er náttúrulega ömurlegt að vera að draga prófkjörsbaráttuna hérna inn í þingsali og hérna í staðinn fyrir að reyna nú að efla virðingu Alþingis eins og átti að gera í stjórnarsáttmálanum. Formaður utanríkismálanefndar sagði að stjórnarandstaðan hefði hafnað að mæta á sérstakan kynningarfund. Það var boðað til fundar og háttvirt utanríkismálanefnd var upplýst um gerð þessa fríverslunarsamning áður en að fréttir af þessum samningi bárust eða birtust í fréttamiðlum eftir því sem að ég best fæ séð af umfjöllun fjölmiðla. Guðlaugur kvartaði gær til yfirkjörstjórnar sjálfstæðismanna í Reykjavík og taldi að Áslaug hefði brotið prófkjörsreglur flokksins. Yfirkjörstjórnin komst hins vegar að þeirri niðurstöðu að kvörtunin ætti ekki við rök að styðjast. Kom þetta þér á óvart í gær að framboð Guðlaugs Þórs skyldi sendin kvörtun út af starfsemi þíns framboðs? Já, sjálfsögðu, mjög. Hvað viltu segja um þetta mál? Það eru þetta ekkert til í þessu. Hvorki Áslaug né Guðlaugur telja að þetta eigi eftir að draga dilk á eftir sér. Nei, við sjálfstæðismunum við erum því að há prókjör og sjálfu sig og ég hef svo sannarlega farið gegnum við mörg. Þannig að það er alltaf gaman í prókjörum og síðan þegar við erum búin að klára prókjörum þá stöndum við sameinuð í kosningunum sem skiptir öllu máli sem eru alþingiskosningarnir. Engin betur. Það við erum ekki tími það, ég verum farið kosningar. Dregið var í bólusetningar Happdrætti heilsugæslunar í dag. Karlar fættir 1979 verða þeir næstu sem fá boð í bólusetningu, en konur fættar 1985 þurfa að bíða tveimur vikum lengur. Vonast þeir til að allir verði búnir að fá fyrsta skammt fyrir lok mánaðarins. Þessi tunna lætur ekki mikið yfir sér, en það sem í henni skiptir marga máli. Hérna, kista vel í hérna tunnunni. Upp úr henni voru dregnir 54, bleikir og bláir meðar í morgun sem ákvörðuðu röð árgangana sem eftir í bólusetningu á höfuðborgarsvæðinu eftir kyni. Þannig að við myndum byrja á þessari röð og svona þegar við erum að boða. Margir bíða óþreyjufullir eftir bólusetningu og því var kallað eftir fyrirsjáleika svo fólk gæti nokkurn veginn vitað hvenær röðin kemur að því. Dregið var á milli þeirra sem fæddir eru á áranum 1975 til 2005 á höfuðborgarsvæðinu. Þeim var raðað á næstu þrjár vikur. Í hverri viku stendur að því að bólusetja 18 hópa. 1000 manns er í hverjum hópi, en það er þó ekki þar með sagt að bólusetningar öfund heyri sögunni til. Og síðastir eru þá 85 konur. Er eitthvað sagt með það, kannski? Það fyrsta spurning sé, eru það raunhæft? Við getum náttúrulega, við vonum það og hérna að við munum fá, það sé verið að gefa svolítið í núna efni að við höfum nóg. Þannig að, en auðvitað getur þetta hlýðrast eftir, þannig að þetta er ekki staðfest áallin. Yfir 100.000 manns teljast nú full bólusettir á landinu, það 34% þjóðarinnar. Þá hafa tæplega 30% fengið fyrri sprautuna. Hingað til hefur röð árganganna sem eftir eru verið ákvörðuð með mun skemmri fyrirvara með tilheyrandi stressi hjá mörgum. Þrátt fyrir að 18 hópar hafa verið dregnir úr pottinum fyrir næstu viku, hefur aðeins helmingur þeirra eða í kringum 10.000 manns fengið boðið í bólusetningu í næstu viku. En það var þessi einlæga ósk að væri meiri fyrirsjáleiki, þannig að við ætlum svona að reyna bregðast við því með þessu. En eins og staðan í dag að þá erum við að skipuleggja hér á föstudegi bara næstu viku og við vitum ekki einu sinni alveg til fullnustu hvað nákvæmlega margir skammtar við verðum með í næstu viku. Þannig að það er svona veruleikin sem við erum alltaf að vinna með, hann er ekki mjög fyrirsjáanlegur. Meira bóluefni, því aðeins 16% af þeim skömmtu sem tilstóð að dreifa til fátækari ríkja heims í gegnum COVAX-samstarfið hafa skilað sér. Bandaríkjaforseti segist ætla að gefa 80 milljónir skammta fyrir lok mánaðarins.
Rúmlega helmingur Bandaríkjamanna hefur fengið að minnstakosti fyrri bólusetningu. Nóg er til af bóluefni þar í landi og til að lokka fleiri í bólusetningu hafa yfirvöld í nokkrum ríkjum efnt til happadrættis. You just won $1 million. How the hell do you feel? It's overwhelming. I don't know what to do. I'm just still dreaming. I got a lot of bills to pay. So that's the first thing that's going to happen. Í gær tilkynnti Bandaríkjaforseti að 3/4 ónotaðra bóluefnaskammta í Bandaríkjunum yrði færður COVAX samstarfinu. The president has announced a U.S. commitment to sharing a total of 80 million doses by the end of June. So that's 25 million doses that will go out as soon as possible, very quickly. COVAX samkomulagið á að tryggja að minnstakosti 15 fátækra ríkja aðganga bóluefni. Það gengur hægar en vonir stóðu til Tilstóð að afhenda 500 milljón skammta fyrir júní, en aðeins búið að afhenda 16% af þeim eða 80 milljónir skammta. It is not acceptable that more than 50% of the globally available vaccines were used in only 5 countries that account for 50% of global GDP. Shamefully, low-income countries have received only 0.3 of the world doses. Samkvæmt tölfræðivefnum Our World in Data gengur bólusetning langhægast í Afríku. Aðeins tæp 2% íbúa í álfunni hafa fengið að minnstakosti eina sprautu. Í Asíu hafa ríflega 6% fengið sprautu og 11,5% í eyjaálfu. Í þriðja sæti af heimsálfunum er Suður Ameríka þar sem hlutfall íbúa sem hafa fengið eina sprautu nálgast 20%. Í Evrópu hafa tæp 30% fengið sprautu og á toppnum situr Norður Ameríka með nær 38%. En sé litið til Evrópusambandsins sem hefur fengið sinn skerf af gaggríni fyrir bólusetningar, þá ganga þeir enn betur þar. 40% íbúa hafa fengið að minnstakosti eina sprautu. Landspítalinn vill bregðast miklum geðlæknaskorti með því að ráða geðlæknað utan. Forstöðumaður geðsvið segir skortin óhjákvæmilega bitna á sjúklingum. Fyrir 3 árum voru stöðugildi geðlækna á Landspítalanum 30 talsins. Í haust verða þau komin undir 20. Gróft áætlað, við ætlum taka fram þetta svo gróf áætlun, myndi ég segja okkur vanti á bilinu 8-10 geðlækna í þjónustuna. Skýringarnar eru margar. Stéttin að eldast og það hefur engin útskrifast úr sérnáminu hér frá árinu 2018. En það er ekki hægt að líta fram hjá flótta geðlækna af spítalunum yfir á heilsugæsluna. Ein ástæðan er örugglega svo að Landspítalinn gæti verið betri vinnustaður. Á sama tíma og stöðugildum á Landspítala hefur fækkað cirka 10, hafa 7 geðlæknar ráðið sig til heilsugæslunar á höfuðborgarsvæðinu. Þeir sleppa þá við þyngstu málin og sólarhringsvaktirnar á spítalanu. Nýlega auglýsti spítalinn eftir geðlæknum að utan. Það gaf góða raun í fyrra þegar 2 voru ráðnir. Það vinna allir í teimum. Þannig að þó svo þú komir inn og kunnir kannski ekki tungumál til að byrja með, þá færðu stuðning frá teiminu og teimin vinna saman. Nanna vonast til að geta ráðið að minnstakosti 2 lækna núna, en það er ekki nóg og skorturinn bitnar á þjónustunni. Og sérstaklega á þjónustunni við þennan veika hóp. Við náttúrulega gerum allt sem við getum til þess að tryggja það að hópurinn fái þjónustu, en þetta verður flóknara eftir því sem okkur vantar fleiri geðlækna. Í mars var gerð úttekt á því hversu margir biðu eftir þjónustu geðteima spítalans. Flestir bíða eftir þjónustu ADHD-teimisins 727 og þeir sem komust að höfðu að meðaltali beðið í 18 mánuði. Næst flestir biðu eftir þjónustu áfallateimisins og biðtími 14 mánuðir. Forgangsraðað er eftir bráðleika og því hafa margir beðið mun lengur. Geðlæknaskorturinn einskorðast ekki við spítalan. Þriðjungur sjálfstætt starfandi geðlækna er komin á aldur og engin geðlæknir í fullu starfi á stofnunum á landsbyðinni. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu er undantekning. Þar hefur þjónusta geðteima verið eld. Formaður geðlæknafélagsins vill bregðast við skortinum með því að nýta einyrkja á stofum betur. Þurfa að skapa ákveðin hvata til þess að þeir geti unnið meira í teimisvinnu. Þá held ég að hver geðlæknir geti sinnt mun fleiri sjúklingum en þeir gera í dag. Þá sé brýnt að tryggja að starfsumhverfi geðlækna á Landspítalanum sé í lagi. Það er það í rauninni ekki í dag. Geðdeild Landspítalans er til dæmis úrelt. Það hefur lengi legið fyrir að þurfa að byggja nýtt húsnæði geðdeildar vegna þess að það stenst ekki kröfu nútímans. Nanna vill beina fleirum til geðteima heilsugæslustöða. Ég held að
við munum þurfa að skoða hvað við ætlum að leggja áherslu á í þjónustunni hjá okkur og hvaða þjónusta er kannski eitthvað sem aðrir geta sinnt. Til dæmis eins og heilsugæslan sem er náttúrulega búin að, sem er komin með hóp af mjög flottum geðlæknum. Forsætisráðherra Kanada heitir aðgerðum gegn rasisma og ætlar að setja aukið fé í málaflokkinn. Fjöldagröf barna sem nýlega fannst við heimavistarskóla sem börn frumbyggja voru þvinguð í hefur vakið mikinn óhug og reiði meðal íbúa landsins. 215 lík barna voru í fjöldagröfinni sem fannst í borginni Kamloops í Bresku Kólumbíu. Börninu voru nemendur í heimavistarskóla sem var settur á fót í því skyni að aðlaga börn af frumbyggjaættum kanadísku samfélagi. Að minnsta kosti 150.000 börn voru sett í skóla af þessu tagi frá 1870 og allt fram til 1996. Ein þeirra er Marie Narcisse. Today it's so hard for people to come here and it just brought back more memories. Auk þess að vera svift menningu sinni og tungu voru börnin beitt kynferðislegu og líkamlegu ofbeldi. Well, nobody believed the people here, the children, the kids. Can you imagine how horrific it was to watch somebody die and you don't even know why? Samkvæmt opinberum skjölum létust 50 börn í skólanum, en nú ljóst að þau voru mun fleiri. And it's about how and why. And there's so many unanswered questions that our membership wants. The world wants to know. Víða landið hefur fólk sýnt stuðning og samhug með því að koma saman til mótmæla. Þessi stytta af Sir John A. Macdonald, fyrsta forsætisráðherra Kanada, stóð í miðborg Charlottetown en hefur nú verið fjarlægð. Hann átti stóran þátt í því að koma á fót heimavistarskólum eins og Kamloops. Forsætisráðherra Kanada hét í gær að gera betur og setja aukið fjármagn í að efla umræðu kerfisbundin rasisma. To truly heal these wounds, we must first acknowledge the truth. And not only about residential schools, but about so many injustices, both past and present, that indigenous peoples face. Nú lokið formlegri aðstoði sýrlendinga sem komu sem flóttamenn til Hvammstanga fyrir 2 árum. Fjórar af 5 fjölskyldum búa enn á staðnum og ekkert farasnið verið staðið. Í maí 2019 kom hingað 50 manna hópur sem flúið hafið frá Sýrlandi og dvalið í flóttamannabúðum í Líbanon. 5 fjölskyldur settust að á Hvammstanga, 10 fullorðnir og 13 börn. Ein fjölskylda hefur síðan flutt í burtu en 2 börn hafa fæðst á Hvammstanga þannig að þau eru 20 í dag. Nú fagna þau 2 ára dvöl á staðnum og leið er formlegri aðstoð við þau hætt. Það sem breytist kannski er ákveðið stuðningur sem hefur verið við fjölskyldarnar, þannig nú standa þeir algjörlega eigin fótum. Og þau séu orðin fullgildir þáttakendur í samfélaginu, komin með vinnu, búin að taka bílpróf og að fyrsta fjölskyldan hefur keypt sér íbúð. Ég er bara mjög stolt af fólkinu og verkefnið bara í heilt. Það er bara ekkert nema ást og bara góðar tilfinningar gagnvart fólkið. Mér langar læra meira og meira íslensku. Og mér langar líka búa í Hvammstanga, mér langar ekki flytta, bara Hvammstanga besta. Og líka mér langar læra hjúkrunarfæðingu. Ég er mér líður vel, hérna og fólkið hérna mikið að hjálpa allir og fara með skoðabarð og hjálpa með vinna og læra með íslenska. Þó þar segir vandamálin ekki hafa verið mörg, þá hafi þetta verið mikil vinna. Rauði krossin og stuðningsfjölskyldunar hafa staðið þétt við bakið á hópnum, sem og starfsmenn á fjölskyldu sviði sveitafélagsins. Hafa gott sterkt samfélag bakið svona verkefni, er lykilatriði. Sveitarstjórinn segist bjartsinn á að þessir íbúar verði hjá þeim næstu árin. Já, ég er það. Þessar 4 fjölskyldur sem eru hérna, það er rétt að fóra inn fjölskylda, en þessar 4 eru allar ákveðnar í að vera hér áfram. Umhverfisverndarsamtök segja með framkvæmdum við nýjan golfvöll á Álftanesi sé varpfuglum sýnt mikið tillitsleysi. Bæjarstjóri Garðabæjar telur að fuglar og menn geti þar lifað í sátt og samlyndi. Sunnarlega á Álftanesi er prýðilegur golfvöllur. Hann á næstu árum að víkja fyrir íbúabyggð. Í staðinn eru hafnar framkvæmdir við nýjan 17,6 hektara golfvöll á nesinu norðanverðu, Tjarnarvöll. Þar var fyrir votlendi og raskað land. Völlurinn liggur að hluta upp að Bessastaðatjörn en þar er fjölskrúðugasta fuglalífið á Álftanesi.
Nú er verið að hækka undirlagið og búið að flytja töluvert af mold á svæðið. Og fuglarnir eru akkurat núna að koma sér upp ungum. Og það er bara gríðalegt tillitsleysi og hugsanaleysi að vera að fylla upp í búsvæði þeirra akkurat á varptímanum. Hefur þetta truflað á mikið? Sjáu þið merki þess? Við sjáum alveg klárlega merki þess ef maður kíkir bara hérna, þá sér maður gæsirnar vappa hérna með ungana sína, bara á milli moldarhraukana. Hún segir líklegt að einhverjir fuglar hafi neyðst til að yfirgefa ungana sína. Við höfum beðið verktakan sérstaklega að gæta að fuglalífinu þarna og blessaður í grágæsinni. Okkur þykir auðvitað miður ef að grágæsinni hefur þurft að hlaupa með ungana undan moldinni. Sérfræðingar bæjarins töldu ekki þörf á umhverfismati en vegna gagnrýni landverndar hefur bærinn nú haft samband við fuglafræðing sem ætlar að kanna aðstæður. Að fullvís okkur það að við séum nú að fara rétt að öllu og líka til að varna því að við séum að fara eitthvað út fyrir þetta svæði sem við erum núna að setja moldin á. Auður segir ljóst að fuglarnir tapi þetta búsvæðum. Huga þurfi að því hvers konar land sé tekið undir landfrekt sport eins og golf. Land þar sem er svona gríðaleg líffræðileg fjölbreytni eins og votlendi, svona gríðaleg dýrmætt land, það er ekki gott land til þess að setja undir golfvöll. Eru þið með einhverja aðra tillögu fyrir Álftnesinga? Já, það er spurning hversu nauðsynlegt það er fyrir þá að eignast góðan golfvöll. Gunnar segir gert ráð fyrir tjörnum fyrir fuglana. Svo séu gæsir mjög hrifnar af sleikunum túnum. Garðbæðingar séu umhverfisinnar. Og höfum sýnt það með friðlýsingu landsvæðis 40% okkar landi. Þannig að við viljum hafa þetta samlíf gott og að allir geti bara lifað í skóginum sem vinir. Og þá að veðri. Suðaustan golið að kaldi skýjaða mestu og víða rigning með köflum. Gengur í suðaustan stinningskalda með rigningu með köflum sunnan til á morgun en annars hæg sunnanátt og úrkomulítið. Hiti á bilinu 10-20 stig hlýjast norðanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Íslandsmótið í hópfimleikum hófst í dag í fimleikahúsinu á Akranesi. Við kíkjum á leik Færeyja og Ísland sem stendur nú yfir í Þórshöfn. Barátta Íslendinga þýska bikarmeistaratitilinn í handbolta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttadaga. Fjármálaráðherra segir útilokað að hægt verið að afgreiða frumvarp umhverfisráðherra hálendisþjóðgarð í núverandi mynd. Forsætisráðherra segir mikilvægt að skapa sátt málið. Andleg líðan ungmenna versnaði í kórunuveirufaraldrinum og þunglyndiseinkenni jukust frá því sem var. Þetta sýnir fyrsta rannsókn á heimsvísu sem birtar í Lancet í gær og gerð á Íslandi. Landspítalinn auglýsir nú eftir erlendum geðlæknum til starfa annað árið í röð. Forstöðumaður geðdeildar segir geðlæknaskort bitna á þjónustu við veikasta hópinn. Bandaríkjaforseti hefur lofað 80 milljónum skammt af bóluefni gegn COVID-19 til fátækari þjóða í þessum mánuði. Aðeins lítill hluti af því bóluefni sem átti að afhenda í gegnum COVAX-samstarfið hefur skilað sér. Næst verða fréttir sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúf appið, þessum fréttatími lokið, njótið helgarinnar og verið sæl.